Allah khairun nas anfa'uhum linnas. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bersyukur atas nikmat umur kita belum dikubur. Hati-hati dengan kalimat wisuda, karena kaitan dengan kuota usia yang tak berapa giga lagi. Wisuda kalau dipotong katanya wis, ya udah. Ulah sampai lulus, tuh lolos kadituna lulus. Bekerja keras lah, karena hanya yang keras yang bisa bekerja. Kotor kita. Bersyukur atas nikmat umur kita belum dikubur, karena seangkatan ingat-ingat sudah banyak yang diwafatkan, betul? Kita masih diberikan kesempatan untuk menghela nafas, yang ingat setiap helanya mendekatkan kepada ajal setiap kita. Tong gede hulu bising tasub helm. Berbahagialah atas nikmat sisa kuota usia. Jangan wafat dalam keadaan maksiat dan tidak bermanfaat di akhiratna. Kawalat aslina wani diriungkeun. Maka bertaubatlah sebelum ajal tiba, karena ajal kita tidak pernah menunggu taubat kita. Tulis jang status dah. Rek itu wae. Teu naon kan? Mun teu nyaho tong nyanya. Hirup tong kagok tapi tong agok. SMK 6 tidak seperti itu. Apa itu arti SMK? Sekolah menuju keridoan. Dari kejuruan mah teu kabeh ngajuru. Simak unggul mata karena jelema, mereka tidak bedeung mah. Kejuruan mah ke ibu-ibu. Kudus sekolah menuju keridoan. Kalau Allah sudah ridho, apa yang kamu mau? Allah kasih. Saya sekolah nyaris tetamat dauh biaya harita. Kuliah teu pernah, mesantren teu beres. Saya setuju dengan Bapak yang menyambut barusan terakhir. Jadi kunciannya satu, sidik, jujur. Jangan menjilat karena ingin dilihat. Jangan menggonggong karena ingin ditolong. Jangan menggigit karena ingin dikasih duit. Karena hidup tidak seanjing itu. Ustaz nah kasar, anjing lemesna naon? Gogok mah sorana bray. Anjing mah lemesna diamplas. Ku barudak STM karunya linueun. Anjing di Sunda mah teu kasar, anjing teh koma mun goblok titik. Si anjing goblok. Punten Pak, ieu bahasa barudak Pak. Da di Banten ge ngawinkeun ge teu ngeunaheun mun disebut di urang mah nya. Jadi ini masalah kearifan. Dan saya garapannya on the street. Jadi barudak jalanan, karena dakwah itu merangkul bukan memukul. Setuju? Dakwah itu mengilhami bukan menghakimi. Dakwah itu mengajak bukan mengejek. Dakwah itu memberi solusi bukan mencari sensasi. Kau mau bari selfie rudet. Dakwah itu menjadi pelopor bukan jadi pelapor. Dakwah itu menyayangi bukan menyaingi. Dakwah itu mendaki bukan mendengki. Dakwah itu mencintai bukan mencaci. Setuju? Mun hayang status nubieu tinggal we na YouTube lah. Capture-nya. Bersyukur. Pertanyaan anak, fa'ina tadhabun? Cek Al-Quran mereka marana gaya mereka jas hideung kieu. Teori tidak sesuai kenyataan. Kalau kita sering bergerak, bergaul, betul kata Bapak harus bergaul, supel, simpel, humble. Kenapa melahirkan teori? Saya terbitkan beberapa buku, Deet tapi ngepret, gaplay, miracle of wudu, lain di pesantren, datu beres. Tina hasil riset di jalanan, loba budak pang nu ngelem, ieu garapan saha? Lain garapan budak SMK, garapan kepedulian ya. Sementara para ustadzna nyaralek kudu ngajar ikro ayeuna. Saya ngadoa Allahumma maksakeun turun dakwah ka jalan. Ternyata ngelem teh Pak, kalau diobservasi, diinvestigasi Pak polisi, ngelem teh lain mutlak asus itu, tanya gerak tabayun. Kunaon mah ngelem ka barudak pang? Teu beli sangu padang. Maka saya pikirkan jalan keluarnya kumahnya beres sangu padang tong dibere duit nang ke dibelikan lem deui. Ternyata jadi solusi. Berkahnya apa? Ketika kita kasih makanan mereka, ngaku dulur man. Mata saya mah mun balik ngaji tara era menta konsumsi leuwih. Mun aya eta ge. Karena eta ustad keur dakwah teu kudu ku Quran hadis ka budak jalanan mah ku lemper leueur. Di stopan Samsat itu stopan terlama di dunia versi on the spot.
aya nu ngamen dong celina bolongna gede paralon nyanyi reggae semutna bucubluk langsung buka kaca sedetik bere konsumsi di SKM kasalap SMA genep mun dibere ya emang temere duit ke aduh anu lah kelapar cenah abdi ge nyanyi teu puguh salatri dibere konsumsi nuhun pokona aya naon daerah Samsat mah ku saya di dodetna wani melepas nyawa kare ku dahareun leueur pas dibuka kaca anjing Ustaz Epis ini apa fenomena apa ini fenomena menyentuh nu penting kurang jujur aya nu kasar kasur tapi loba nu lemes limus nu tadi nu menjilat teh asal bapak senang saya nggak mau SMK 6 yang baru lulus sekarang itu jadi generasi penjilat be yourself jadilah dirimu sendiri nah keprokelah tuh tong dilatih nggak japati heuh. Saya mau angkat sebuah kisah dari filosofi wisuda. Wisuda itu kan perpisahan ya, secara normatif. Rasul itu kalau sholat, habis mengimami, beliau membalik ke belakang. Ini sunnah bagi imam yang mengimami dimanapun. Supaya ada in control sosial jadi pemimpin teh. Terbukti ada pernyataan Nabi, Ainal fulan, kamana si anu nu sholatna sok deket panto. Ainal fulan, kamana budak nu sok sholatna mawa manuk. Sahabatnya ada sadayana nyenak manuk, Rasul. Lain manuk mah. Jadi ayah sahabat Rasulullah anak kecil mun salatnya jika limbad gitu sama mawa buah. Tak sok ditanyakan. Jadi Rasul tuh pemimpin yang sangat perhatian. Tidak cukup dengan belusukan tapi ekstra perhatian. Dibejakeun budak anu sok mamawa manuk teh gering ya Rasul manukna eta cenah naon maot. Yang geus meuli bakalan bere deui ame daek deui ka masjid. Artinya ada tindak lanjut betul. Lalu kemana yang biasa sholat dekat pintu? Itu mah marbat masjid tos mawat ya Rasulullah tunjukkan padaku di mana kuburnya. Sehebat itu perhatiannya. Sigana Asep Irama ge redaksi laguna tidinya. Tunjukkan padaku di mana kuburnya. Sebenarnya Rasul melaksanakan sholat khusus untuk orang itu. Artinya kalian bisa nggak mengambil pelajaran? Lalu Rasul menyatakan setelah surat terakhir yang Allah turunkan Al-Maidah ayat 3, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum Islam madinah yang kita sambut dengan raditu billahi robba dan seterusnya. Beberapa hari setelah ayat itu turun, Rasul wafat dan sebelumnya Rasul membalik seperti biasanya. Ini masalah wisuda. Dalam keadaan pucat pasi, setengah tidak bergairah karena masa dan usianya. Tapi beberapa orang yang sensitif menyimpulkan fenomena itu. Kata Rasulullah, kalaulah selama aku memimpin bergaul sagulung sagalang salembur sadapur sakasur sagubernur sadapur sasumur sakasur salembur sagubernur pernah aya nu hancur kolbu karena kasigeng ka ingeung ka gedag ka oyak-oyak ka sebat ka sabit ka sabut ka sabet-sabet aku manusia biasa ana basaru mislukum. Yang paling peka saat itu Abu Bakar mendengar pernyataan Nabi itu menangis kabeh marlong Abu Bakar lebay. Naon mana ceri? Paham gak? Ini Rasul lagi pamit. Sedang open house, sedang balumbang timur cek Sunda. Sok kalau Allah ada yang pernah tersakiti selama aku memimpin, mengajar mun guru mah jadi siswa, sok saatnya kau membalas karena di akhirat tadi jauh lebih berat. Di sekolah darotin, kakara paham kabeh. Seraya menangis. Lalu apa? Sok cek Nabi teh buruk. Ini masalah hak adami bisi anu pernah kateungeul, kata jong tonggong, kabaduk suku, kacita tarang, maklum sapoe babarengan sok ulah sampai jadi beban. Aku berat ini. Ningali Rasul sudah masanya terlihat lemah, terus pucat pasi, tak bergairah lagi. Mana ada yang tega ke orang yang diutus oleh Allah sebagai utusannya. Tapi tak disangka tadinya ada yang muncul di tengah-tengah kerumunan para sahabat. Aslina ya Rasulullah teteh ngomong teh cek Nabi irah kami bohong. Apa maksud mau kosa? Aku pernah kau sakiti. Kasih jalan kata Rasulullah. Pengen. Naon atuh kosa lah cek komentar para sahabat lain teh dimaksakeun maneh mah boga kasalahan seting mah maafkeun mah teteh Rasulullah. Enggak, aku yang membuka kesempatan ini kata Rasul. Silakan kosa. Datanglah kosa ke depan. Apa yang kau ingin lakukan padaku?
Rasul, ingatkah kau satu ketika kau pernah memukulku? Ya, aku ingat. Aku ingin kesempatan ini aku manfaatkan untuk membalasmu karena kau yang membukanya. Langsung para sahabat respect, kosa orang we gantina, termasuk cucunya Hasan Hussein, termasuk para sahabatnya Abu Bakar, Utsman dan menantunya Ali. Kaurangkeun, apalagi Umar mah preman. Kaurangkeun sok pilih nu panghipuna. Rasulullah nggak mau membawa beban ini, cicing kan orang nu berbuat nage gitulah mun disunahkeun. Tapi maaf ya Rasulullah, tanpa mengurangi rasa hormat, kau memukulku dalam keadaan aku tak berbaju dan dengan tongkat waktu itu. Bilal ambil tongkat yang pernah kugunakan untuk memukul Uqasah di rumah anakku Fatimah di balik pantok. Bilal lompat, Fatimah, nggak gitu juga keles ya. Enaon Bilal, disuruh mengambil tongkat oleh ayahmu di balik pintu. Untuk apa? Ada yang akan mengkisos ayahmu. Siapa orangnya? Ikut aja ke masjid biar tahu. Ini ya Rasulullah, kasih Uqasah. Fatimah pun komentar, Uqasah sampai hati ya, ayahku lagi sakit, biarkan anakku, biar ayah tidak jadi beban di akhirat. Bikin we. Ya Rasulullah, satu lagi, saat itu kau pukul aku dalam keadaan tak berbaju. Rasulullah terlobang ngomong, dibuka bajunya, terlihatlah kulitnya yang putih, keringatnya yang wangi, bercahaya. Lalu apa yang dilakukan Uqasah setelah itu terjadi? Dilempar tongkatnya, lalu Rasulullah dipeluk dengan ungkapan yang sederhana tapi membekas. Ya Rasulullah, aku tak bermaksud mempermalukanmu di depan para sahabatmu. Aku hanya merindukan kulit yang tidak pernah terpercik api neraka sedikit pun. Wahai para sahabatku, kenapa aku diam dengan sikap Uqasah? Inilah kecerdasan Uqasah. Kau saksikan satu ahli surga lagi setelah kelulusan jadi para sahabat. Wah, dia ahli surga. Begitu merindukanku sehebat ini. Hati-hati dengan gurumu. Gurumu adalah orang tua kedua setelah ibu dan ayahmu di rumah. Orang pintar itu banyak. Sa'labah, Qorun, Fir'aun, terkenal benghar pinter. Life is a choice. Mau pinter, mau soleh. Tadi terselip dari dua penyambut qurrata a'yun yang menenangkan hati generasi teh. Mau pinter, mau soleh bu, punya anak. Nu soleh mah pasti pinter, tapi nu pinter minum tolak angin lah iklan oke. Tuh gudang orang pinter mah suka miskin. Saya sebulan sekali ngalongokan kadinya menteri, pejabat, gubernur, wali kota. Naon pak waya kieu maroyan tah. Salah rumus cenah ustad. Kapungkur sekolah di mana? SMK salah satuna. Nah ya di dieu di sekolah termahal di dunia. Nah sekolah termahal di dunia suka miskin. Gampang asup hese keluar. Tadi mau khayam asup kadinya pak, daftarnya gampang, tapi kalau warna hese, saya ngobrol, pak nah bisa ka dia salah rumus, sekolah nama di SMK, salah matematika, kenapa kaca depan mobil lebih gede daripada kaca spion? Catat, karena masa depan mah harus ekstra diperhatikan daripada masa lalu. Kenapa belajar matematika lebih susah daripada belajar sejarah? Karena masa lalu mah tidak perlu perhitungan dan sejarah. Nu perlu diperhitungkan ekstra mas setelah kalian lulus dari sini teh lolos atau lulus. Matematika kehidupan 1 tambah 1 bukan 2. 1 aku, 1 kamu, kita. Saya bakal genap. Jangan lupa bahagia. Bahagia mah diciptakan. Tidak harus jadi gubernur, menteri, presiden, nurarudet. Can jelas hitungan oge. Punten. Terus bahagia mah diciptakan. Waktu duha ketemu di SMK 6, aku ketemu kamu aja bahagia. Jangan lupa bahagia. Kita tidak sama di kartu tanda penduduk, tapi kita bisa membingkai kesamaan di kartu keluarga. Keluarga SMK Negeri 6, setuju? Takbir. Tapi terjadi jaminan sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sasakolaan, ai beda tujuan jeung niat mah tadi cek. Bapak anu sambutan kedua Cepantis punten bekalnya naon sampai sesurga tuh bekalnya apa, maka targetnya apa ini lulus dari sini ini. Nu pinter mah apa balatak mah rek berkah rek benghar, mun berkah pasti benghar, tapi nu benghar tentang tuh berkah. Sekolah menengah kejuruan tadi yang lulus dan bekerja, alhamdulillah beritanya saya dapat dari riset yang diterima dari data yang ada. Memang kudu gitu. Tapi punten, mun bekerja lain karena Allah bakal lelah. Kenapa lelah? Karena kita tidak lillah.
Kenapa mengeluh? Karena tidak mengallah. Kenapa cinta kita tidak bertahan? Karena cinta kita tidak bertuhan. Kenapa sakit kita susah sembuh? Karena jarang sembah. Rumusnya, cukupkan ibadahmu kepada aku, maka aku cukupkan. Ayatnya, fa'idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Saya baru pulang umroh. Ternyata mabrurnya haji dan umroh itu bukan ketika haji dan umrohnya, tapi albirro ya biru biraron mabrurun, itu husnul khuluq, punya akhlak, sidik, amanah, fatonah, tablik. Saya bukan ustad, cuman dikutuk jadi ustad. Mimiti nama tinung-nungahina teteh. Oh, ustad. Kan saya dulu pemaksiat, Pak. Bir mantan, maafkan aku yang dulu. Jangan tanya aku di masa lalu, karena aku sudah tidak di sana lagi. Dulu aku haram jadah, sekarang aku di atas sajadah. Dulu aku edan, sekarang aku adan. Dulu aku lihat akhwat rasanya tak kuat, pengennya maksiat, ngasih mereka coklat biar mereka tahu aku punya niat dan tekad sampai aku akad. Ya. Tapi sekarang tidak, akunya udah syariah, tidak konvensional lagi. Jadi lihat akhwatnya tuh diberi coklat mah, tapi diberi seperangkat alat sholat. Asal jangan lebih dari 4, offside. Setiap orang suci punya masa lalu. Orang pernah di SMK genep tong poho ka alma mater mang. Boga paleuleui tina hasil tijarotan tadi hal azulukum, tidak hasil transaksi, tina hasil ilmu nu bermanfaat teh tong poho ka adi-adi. Kenapa ada jam-jam yang tidak pernah berhenti mengalir? Itulah keberkahan. Nu musahakeun geus eueuh Siti Hajar, tapi itulah amal ngocor. Setiap orang mereguk air itu, Siti Hajar kebagian pahalana ida matal insan. Apabila terputus anak Adam nyawanya, terputus seluruhnya kecuali 3. 1, ilmu yang bermanfaat di SMA genep. 2, sedekah jariyah, apa karyamu yang kau tinggalkan di sini sehingga bermanfaat bagi yang lain selama karya itu digunakan, insya Allah. Seperti saya penemu lampu teh Thomas Alva Edison, nyake sakolana Alva wae, tapi kan nyiptakeun lampu. Eta teh pahalana tuh, eta teh cacakan ngedul Alva wae nya. Yang ketiga, wawalidun salihun yad'ulahu qurrata ayun. Cik jebolan SMK genep teh jadi naon di luar nanti, jadi kasus, jadi kitu. Tentunya akan bangga alma mater kita kalau kita paham kenapa diutus Rasul. Tadi Rasul mah sopan, rek maot ke pamitan heula, terus meninggalkan karya namanya masih disebut cik. Lulus di dia teh anu nyebut ngaran kene urang teh dengan prestasi, bukan dengan frustasi kita. Setuju tidak? Kenapa jadi stres begini? Halo? Sudah sarapan belum? Diusahakan sarapan diutamakan biar siap menerima kenyataan. Karena pura-pura bahagia menguras ekstra tenaga. Teh kamarana atuh gaya. Rumus rizki mah aya dina Al-Qur'an. Innalladzina yasluna kitaballah, tong eureun ngaji ilman nafian itu Qur'an. Wa amalan mutaqabbalan itu ketika Quran diamalkan. Tong kaluar tina Quran jeung sunnah. Nu katilu wa rizqan thayyiban, jadi rezeki nu manfaat. Pertanyaannya buat ibu-ibu nih khususnya. Ibu mau rizki mau gaji? Rizki mah ti Allah bu, rizku minallah, gaji mah kolesterol. Rizki mah min haitsu la yahtasib, datangna dari jalan yang tidak disangka-sangka. Gaji mah bisa diprediksi di sekolahan, di perusahaan, di tempat kerja, tempat dagang. Eta rizki mah ya slip jeung stroke, gaji mah ya slip jeung stroke. Rizki mah eueuh, makan lobar ngadar gaji, sok slip jeung stroke, gua mau gaji buta mah. Ya. Ibu pada gaji pada rizki. Rizki itu tak terbatas, unlimited rizki mah, dan rizki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Aslina matak tong dengki gara-gara yang lain dapat rizki lebih, tetangga kuriak gebeg, tetangga sakantor meuli mobil gebeg, budakna make NMAX gebeg, budakna sepedana anyar gebeg. Nah ibu geringet tuh, tetangga mah boga mobil ima NMAX jeung sepeda, ibu mah boga gegebegan gering teh ibu rudet. Nges ditaker tidak akan tertukar. Setuju tidak? Maka kunciannya satu, kredibel, jujur di mana wae ge. Saya mandap kieu wantun gala teu wantun ulah geuleuh.
jadi tuna sakit itu tengah batikeun di urang mah direkayasa supaya dapat pujian, tidak abadi pujian jelema mah. Kenapa kamu lelah? Karena tidak lillah. Maka kalau ingin jadi pekerja yang handal, jujur saya ke Korea beberapa bulan yang lalu. Di Korea naon jadi kredibel eta negara, hiji hormat ka kolot, dua jujur. Jepang sarua di urang, orang Jepang atuh ngagaiding saya ke kota-kota sepi jam sakit teh, budak kulin ngadu gambar lang layangan ngadu kaleci di Jepang mah aslina mang urang ulin geura aslina ai Simchan teh kartun Jepangnya sok si Simchan sabaong-baongna si eta anger disiplin saatnya nonton pahlawan bertopeng keur ulin ge balik heula kedisiplinan nu tadi aya poinna ieu baong ngepek ngan disiplin sia teh kerbaung nusum sholat heula mah bising maot ke kikituan. Aslina saya ke Jepang digaeding dong tingali ustad seorang Jepang teh arigatou gozaimasu cek urang teh bura soto bura mekari mastakana tingali ustad bedakan dengan Indonesia jam kerja ada nggak anak-anak main ternyata nyenan jam nyenan handphone jadi home industry jadi punya home industry saya teh malu orang Jepang aya nu keur ngarokok di terminal nya anu karena rokok di terminal nah ABC susu meureun di urang teh curang teh itu aya jelema tah eta teh duta besar Jepang duta besar Indonesia ke Jepang gawena teh uduh-uduh di ditu da budaya nah mengikis budaya yang kurang manfaat ini yang berat di bangsa kita. Kenapa saya turun dakwah berat tapi ya tugas lebih baik mati berkalang tanah daripada gagal dalam tugas. Setuju? Sok SMK 6 jangan poho alma mater, 2 minta hampura ke guru, minta berkahnya. Terlebih mau Ramadan nih, Ramadan itu bulan keberkahan. Nu jadi boga lalakon di bulan Ramadan itu bukan Ramadannya, tapi ada perintah saum. Saum teh filosofina dalam nu halal wae jadi haram. Contoh, ini keren nih, panitia tahu kalau saya cowok syar'i, maka merenage nutri syar'i. Ini yakin jam segini bulan Ramadan boleh diminum nggak? Jam segini. Nah ini melihat Ramadannya, artinya boleh tuh. Tapi kalau Ramadan yang halal pun jadi haram. Itulah kedisiplinan. Dasarnya iman. Ingin aman, iman. Ingin selamat, Islam. Ingin tertib, disiplin, ihsan. Allah melihat, malaikat mencatat. Saya tambahkan, Allah melihat, malaikat mencatat, pekat pengawasan malaikat. Mau aya korupsi jelema nu ihsan. Tah ku Ramadan mah kabeh jadi ihsan. Asal lebar mun dahar teu kahaja ge. Saya pernah mengalami kasus jam sakieuan geus salat duha, nyawa laptop budak mawa pilus Garuda rasa cikur. Diawurkeun dong, saya kan cowok anti mubazir. Teu kasep ngan payu. Loba barudak SMK genep kasep tapi teu parayu. Kayak orang yang sinetron anyar pemainnya santri di dia ganteng-ganteng mubazir. Saya makan anti mubazir. Ketika pilus itu jatuh, saya akrobatkan biasa, merasa itu bukan Ramadan. Wow, cakruk menang 5. Anak saya yang kedua, ayo astagfirullah ya teh Ustaz, kenapa nggak saum? Wawa Najwa namanya. Wawa kenapa ngasih tahunya cepat-cepat? Ayah canwar. Eta mah diutahkeun. Apa yang terjadi pas buka azan maghrib hambar? Hati nggak bisa bohong. Kecap Bango juga berpesan kalau rasa nggak bisa bohong. Maka betul kenaon sekolah luhur lulus lolos di SMK genep lamun di luar teu jujur. Teu ngeunah da hate mah apal atuh anu korupsi ngeunah naon? Manehna di penjara, aset dan dicopot, keluarga arera, budak kena psikologi. Maka mun teu nurut ka Allah pantadi rusaah. Wait and see, tunggu apa yang Allah beri. Harampang sia jujur mah aslina wani diriungkeun. Dulur kabeh Mon Reker, Briges, Brotherhood, ETC, 1% KB, Barlin barudak kulit. Dan saya mah sistemnya sistem kupu-kupu ya. Jadi hinggap dimanapun tak mematahkan dahan. Itu pesan dari saum yang akan kita jalankan. Mudah-mudahan gak bagian kena waktunya. Saumlah seperti ulat, jangan saum seperti ular. Sebentar lagi kalian lepas seragam ini, ganti baju. Tenanon ganti baju mah, ulama ganti akhlak. Mun urai di Discovery Channel di Animal Planet
karena saya boga IndiHome. Miskin tapi sombong ya. Duit loba pangabutuh eueuh. Jauhan pi omongan deketan pi duiteun. Ame bisa mau wifi. Kan kebutuhan ayeuna mah nambah. Mun baheula zaman indung-indung urang 4 sehat 5 sempurna. Mun ayeuna 4 sehat 5 sempurna genep casan 7 power bank 8 tethering 8 wifi 10 kuota 11 tahta harta wanita Meikarta Toyota. Ya. Jadi tong teu jujur ame harampang rek batur ngomong naik ge urang mah kieu sieun ku Allah tuh ditawari sarek menduduki naon teu nu aya we saberena ku Allah ngancek si mama happy mun hirup hayang sukses tong ngandalkeun kartu askes jeung BPJS ame teu stres gawe progres cenah loba nu protes tong stres gawe ame sukses kumaha carana mah silaturahmi jadilah kupu-kupu yang hinggap dimanapun tak mematahkan dahan. Puasalah seperti ulat, jangan puasa seperti ular. Kalau ular puasa hanya ganti baju. Keluar teh orai deui we. Tapi ulat puasa dia kepompong berubah jadi kupu-kupu. Idul Fitri jadi lucu. Keluar di SMK teh kudu jadi kupu-kupu. Nu di Auto 2000, nu di perusahaan internasional. Saya melihat aura ini ada di SMK 6. Karena SMK 6 lain sekolahan artis, sekolahan para manusia yang bermanfaat bagi yang lainnya. Maka tong nyeri hatenya mau dimanfaatkan batur dabongana yang jadi manusia bermanfaat. Maka hirup tong welcome teuing bising dianggap kekesen. Cie-cie boga kuat anyar. Tong heureuy bising bogoh, tong bogoh teuing bising diheureuikeun. Maka jadilah kupu-kupu entrep di perusahaan ia dipakai, entrep di perusahaan ia dipakai karena tidak membawa ketidakjujuran. Hiji sidik kredibel, 2 amanah. Lain amanah. Nu katilu fatonah cerdas, lain nu urang ieu. Nu cerdas teh nu yakin ada hidup setelah mati, maka kalau bukan haknya tidak diambil. Katilu teu ngomong ge bakal jadi kebijakan cicingna teh. Aslina kalau orang nggak paham diam saja. Tapi kalau Allah dengan diamnya kita menginjak, kita bicara biar mereka diam. Setuju? Tong loba ngomong aslina. Aya babaturan teh teu loba ngomong tapi geuleuh sakali ngomong yang duit kan rudeng. Maka kelulusan ieu teh mau dibawa kemana? Harus dibawa kepada kelolosan ulah kelulusan. Kalau arti dia teh penganggur, aya argumen, aya anggurmen ieu teh. Awas beda sahuruf ngepekna seumur hidup, frustasi prestasi, sempit sempat, ngadoa ngadosa surga neraka, tenang tegang, bala yang motor Jepang berjaya di masana Shogun, kunaon eta motor jadi keren karena aya huruf gean, Shogun mun dipikeun huruf geana jadi soun doh, jadi sayur kenur heuh. Jika tuh Ustad bagi rumusna tadi nu di penjara ayeuna teh ngomongna ke salah rumus tad baheula abdi sok merhatikan pidato bapak punten nyabak wabi ayeuna bapak di pidatoan ditungguan Ustad sok kan jeluk kadung rumusna nu mana Pak min kali plus sama dengan min niat ngajabat dan niat ngajahat carana ngajabat nu tadina suka kaya jadi suka miskin korupsi disorientasi krisis skala prioritas terjebak dengan apa yang ada pada lain hakna aya di budak jalanan nu dakwahan ku saya eta plus kali min niatna bener carana salah kan dibawaan ke masjid nu dibere konsumsi tadi teh bawaan ke masjid ke pesantren teu nyawan urang ustad da penampilan kieu sakapeung mah pabelit jeung andiri peuh andai ku jadi raja 200 perak yang banyak rajanya tebengan saya mah fleksibel tuh ganteng permanen dari rumah tuh kudu kasep, nu penting payu. Saya nggak ganteng, cuman gentle dan ngangenin itu aja. Saya nggak begitu terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya itu aja masalah. Saya kemarin rada egois di geruan ku Pak Jokowi, ku pejabatnya di geruan Jokowi. Saya nggak mau dipanggil Jokowi dan sama Epi. Tuh baru dapet apa ngaran orang Prabowo Jokowi, Epi kehet curang gitu. Tobat naon we kieu mang salat subuh atuh bos kan poe kene sabaraha rakaat 2 rakaat sia anjing aya nu genep carekan ngomong sia 2 atuh apa pesannya mun tadi mah disuka miskin
min kali plus, niat salah cara bener salah, niat ngajahat cara ngajabat, korupsi, kawalan. Mun ieu mah niatna geus bener tapi carana teu bener, akhirna disalahkeun. Amun rek ekstrim tong sakola di SMA genep pakai rumus plus min kali min sama dengan nah aneh. Niat negatif, carana negatif, bener eta teh negatif. Niat jahat, carana jahat, bener eta teh penjahat. Tong sakola di SMK genep. Nu urang dibingkai direngkai dina wisudaan ayeuna mah yuk kaluar ti dieu teh make rumus plus kali plus sama dengan plus. Niatna karena Allah, ikuti cara Rasulullah sama dengan barokallah. Kesimpulannya ini abadi dalam atahiyat kita. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Seberkah kehidupan Muhammad namanya masih disebut walaupun jasadnya nggak ada. Saya yakin kalau SMK 6 paham yang lulus sekarang akan tersebut namanya kelak, dan kita akan bertemu di frekuensi yang sama, di dunia di surga yang sama. Itulah hakikat bahagia. Ulah sampai guru ke surga, muridna ke neraka. Jika Ibrahim punya ayah, ayah nama di neraka. Nuh punya anak, anak nama di neraka. Muhammad Rasulullah punya saudara, saudara nama di neraka. Lut punya istri, istrinya di neraka. Asia punya suami, Fir'aunnya mah di neraka. Saya khawatir dengan wisuda ini sakolana bareng tahunan tapi tidak mendapatkan bahagia yang sama karena rumus yang tidak disepakati. Maka sepakat ya, dengan wisuda ini kita pakai rumus plus kali plus sama dengan plus. Sepakat? Udah bahagia mah sederhana, itu diciptakan bukan dicari. Maka rumusnya dicari. Oh, niatna karena Allah, ikuti cara Rasulullah. Kesuksesan bukan segalanya. Sukses yang sesungguhnya adalah mendapatkan ridho Allah. Maka SMK, sekolah menuju keridhoan. Ridho Allah mah ya diindung, di bapak, ridho Allah mah ya di guru. Maka kesoan kali-kali kamu sebenang gawe mah pambelikeun Fortuner guru nu ngajar urang. Amin kan lain serius ya mah. Da geus loba duit mah keur naon atuh? Jika saya stres duit loba pangabutuh terima kasih, terima kasih. Ada orang sengsara gara-gara sedekah? Mah sing nyaah kayati. Nu paling utama kunciannya nih banggih. Saya teh lain ustad, tapi ku si mama ditiup mun-munan. Tapi mama capek ningali Epi, maksiat wae. Mama ngalahirkan Epi teh hampir maot, berapa juta ibu yang wafat gara-gara melahirkan. Mama embung mending karurons ya daripada maneh lahir jadi ahli maksiat. Emang ngalahirkan Epi nyeri mah pernah ngising gelas nanti kasoek bujur. Pernah mah leuwih ti kitu sia. Terus mama Epi kudu mayar naon ka mama urut nyeri mama teu mentana naon Epi sing soleh. Oh kitu mah geus Epi Senen ka kelurahan ganti ngaran jadi soleh. Lain kitu sia. Teu wae ka indung teh. Ai soleh teh naon mah? Soleh teh cocok loyog ngepas jeung kahayang nu maha kawasa. Di mama keung mun Epi teu ngaji, Epi keleutik nincak buntung rokok wae ditewak da ceurik kaduruk diletakkan teh ditingali aya ti kotokan saking nyaah indung ka anak sia. Maneh mun nyaah ka mama tong nyen kasus. Oh kitu mah hampura Epi atuh. Jadi kudu ngaji. Siap mah. Salat siap mah walaupun berat atuh. Tina maksiat kana salat pas duhur geus dipapatahan ti waktu duha. Duhur pakai sarung, pakai gamis ke masjid. Ujian pertamanya adalah mana budak menek mau pakai baju pamajikan. Waduh, hayang ngajingkang teh. Melak pare masuk jadi jukut, mun melak hade masuk timbul butut sing sabar cek si mama teh. Epi adan kabel yang respon. Si anjing adan. Udah baheulana atuh. Kang mabok baheula mah kieu, ayeuna mah kieu digalodan. Ya. Sabar Pi. Terus Epi mun ekonomi yang rubah jadi ahli sedekah. Rek gawe di mana wae ge eta mah ikhtiar perbuatan rezeki mah kejutan Pi. Hanya doa yang merbatak di rumah doakeun Epi sing sukses. Caleg geus aregesannya. Nah, di mana-mana ya jelema teu wawuh tuluy ngawuhar jeung teu bageur tuluy ngabageuran, pastikeun eta caleg. Banner urang kamari saingan jeung caleg dong. Eta mah geus diturunkeun banner urang mah aya di tiap gang. Dina bujur truk. Rek kitu wae. Eta teh doa ibumu. Epi mah beungeut bakal pabalatak di mana-mana gamarna. Bakal asup ka TV, jalan mana weh. Ulah jalan tukang, di telepon. Padahal nya itulah. Maka keajaiban itu unpredictable. Rumusnya sing menang ridho Allah mah ridho kolot ridho guru. Saya temui guru-guru saya sok Epi doakeun sing jadi ulama.
sing siapa saya kalau lewat Salman itu ya Allah ya masjid keren kia ya Allah jadikan aku bagian dari tempat ini ajar anger di Salman ngajina dokter unggul profesor unggul sok dijadikan tetarucingan ke para profesor teh Pak kunaon soang beheungna berpanjang wah eksakta ngajawabna Pak kunaon soang sorana betarik beheungna panjang logik tong disalahkeun jangan merasa benar bisa jadi dia yang benar terus Pak geningan eta bangkong eueuh beheungan tah ulang manehna teh jarapa beheungna edan pisan tah komo orai mah awakna sabeheung-beheung sih otomatis profesor itu balik nanya dong ari cek ustad naon kahayang Allah we Pak eta mah cicing we tadi si bapak teh tujuan kita Allah kudu ka Allah kabeh kahayang Allah we Pak eta mah hese dibantahna si ustad mah Pak kunaon babi lembangna betungkul beda jeung kuda mah gigituan domba gigituan sok mana we ilmiah Pak ya nah cenah eta cik bocoran urang jeung buku babi lembangna tungkul teh eraeun indung bapana babi jeung babi mah mereka minder dengan keharamannya karena lahir dari pernikahan yang tidak resmi nya aya nu leuwih haram ti babi Pak naon babi hamil karena mengandung babi geus mah Pak pokoknya mah bae we ngacapruk ge asal dibayar tapi jadi buku si alus bener eta cenah ustad kunaon bangkong bet ngajeleng mun ngaliwat karel kareta karena atoh indung bapana bangkong lain babi ceuh nyambung kan jadi we dulur ayeuna teh mata punten kunaon tarang saya lega saya berpikirnya ke depan beda jeung ahli sejarah botakna ditu kan mikirna ka masa lalu tah anu ahli astronomi mah botakna teh ti luhur karena mikirna planet berarti ustad nu botak kabeh tara segala kapikir tah nu jabrik tara marikir cek tukang heureuy maka watch your mind cek Facebook rekamarana gaya apa yang anda pikirkan setelah ini how to geus ieu teh rek naon ieu teh rek jadi penganggur rek jadi manusia yang bermanfaat punten ibu setiap orang suci punya masa lalu bapak orang berdosa seperti kita punya masa depan sepakat pengen tahu yang akhwat-akhwat masa depannya sekali ewang ya sok yang akhwat dulu pengen tahu masa depannya nggak saya prediksi dalam 3 detik saja infakkan waktunya 3 detik untuk memejamkan mata 1, 2, 3 buka apa yang kalian lihat pertama itulah masa depan kalian aing maka panggil aku mas masa depanku gitu lalaki hayang bohong nanya ho tutupan panon sing lila masa depan kalian gelap dulu saya ahli maksiat Pak mau menang duit teh tara dibawa ka imah karaokean dong da sorat teh goreng-goreng teh karaokean teh di tempat maksiat teh ada ilmu ternyata semaksiat-maksiatnya tempat karaoke anggar disiplin Pak bab waktu mah pas leuwiti saja mah cek PL na teh Pak bari tambihan moal saya teu karasa ceramah geus sajam saya anu ngetrok leuweung mun ditambahan saya ada acara sama Persib di Sulanjana semoga walaupun sebentar tapi signifikan yang paling penting adalah mau plus kali min mau min kali plus mau min kali min atau mau plus kali plus life is a choice jangan pilih kaya pilih berkah jangan pilih pintar pilih soleh terakhir surat Al-Anbiya surat 21 ayat 105 itu kuncian buat kita semua bahwa bumi akan diwariskan bukan ke orang SMK 6 tapi ke orang-orang yang soleh walaupun dari SMK 6 setuju tidak? Capture tinggalin handphone Al-Anbiya surat 21 105 bahwa bumi akan diwariskan kepada orang-orang soleh nyambung bapak yang kedua tadi sambutan rumus tijaroh anti bangkrut mah ayat di surat 35 ayat 29 surat Fatir tong eureun innalladzina yatluna kitaballah mengkaji ulang wa aqamus shalah tepat waktu berjamaah di masjid wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah terang-terangan dalam bersedekah memberikan contoh sembunyi-sembunyi melatih keikhlasan apa jaminannya tijaratan dan tabur apapun profesi kalian tidak akan diberikan kerugian demi Allah manya Allah bohong nusok wadul mah jelema yakin never give up perhatikan apa yang terjadi itu super sekali
Saya pengen Ramadan kita sukses. Sebelum ditutup, saya mau menghadiahkan doa bareng-bareng. Saya senang sekali. Karena bisa jadi ini Ramadan terakhir kita dan belum tentu sampai ke Ramadan ini. Cuman ini ikhtiaran ku doa mah kita disampaikan dengan ikhtiar ini. Allahumma, ya Allah, salimna li Ramadan. Selamatkan setiap kami untuk menikmati bulan Ramadan. Wassalim Ramadan lana. Selamatkanlah Ramadanmu untuk kami. Wassalimhu, dan selamatkanlah ia minna, dari kami, mutakabbalan, amalan-amalan kami. Semoga kalian sukses dunia dan akhiratnya. Semoga apapun yang kita mohonkan menjadi sebuah wujud keajaiban yang signifikan. Jangan menyerah, semua akan cie-cie pada waktunya. Saya Bebendi, jangan lupa bahagia. Aku lu qouli hada wa astaghfirullahi wa lakum. Boleh tutupnya dengan pantun, boleh? Tersisa 3 menit. Kecis itu meli kopea sakitu WA. Aya kene. Aya tomat, aya peuteuy, tamat euy. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi ngahajat. Ceramahna tadi bikin panjang biar susah move on dan aku diundang lagi. Kaseke pondok, kaseke panjang, Pak amplopna di Cisitu, lain bung pondok teh yang panjang, apa amplopna ngan sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah.